Tere tulemast tagasi Marni Skuteri kanalile. Täna oleme siin Pirita skatepargis. Kaamera taga on nüüd Martin Lippu, meie tänane külaline, ja me teeme temaga Game of Scooti. Ja siin on siis Martin Lippu, meie tänane külaline. Ja nüüd me teeme kivipaber käärid, kes alustab. 1, 2, 3. No nii, Martin hakkab mind kiusama. Reedo! Ei ole, ma lihtsalt veits libis. Nii, ma olen tegelikult landisin nagu ära, kes tagarattas libises, aga teeme nii, et Martini pärast teeme, Reedo. Kuigi tegelikult see on tead. Teeme, et tuges mul läksid jalad pea. Vaata, kus me peili paned. Martin jälle hakkas mind kiusama. See on puhas, Reedo. Jälle ma tegin ära, aga Martin jälle hakkas virisi, ma ütlesin, et Reedo on. Mis teha? See on Reedo. Martin must varem ka, ma ei saa tale vastu hakata. Kui
Martini on viimane trai ja ta võttis minu tõuksi jälle ära.